Lately I've been in the outer space, trying to put my feelings in a place. Flew away so I don't hurt you, 'cause that shit really happens easily. Don't wanna be the reason why you cry. You should know that I really try, but I cannot escape the past. Gotta run before we make it last. Don't wait for me at my door, I won't open anymore. Save yourself from misery. Can I go back to the way it was before? Let me be a part of your history. Love was for the books, and it stole a couple looks. I'm so sorry we are ending it, even though we were the perfect fit. But you gotta stay away from this mess, and you should start caring less, and find someone who's gonna treat you right, gonna give you love all through the night. Don't wait for me at my door, I won't open anymore. Save yourself from misery. Can I go back to the way it was before? Let me be a part of your history. Matijas bo z nami v nadaljevanju. Matic, lep pozdrav. Lepo zdrav, živjo. Sedaj sem izgovoril dve moški imeni, katero je pravo? Pravo rojstno Matic, umetniško Matijas. Kako je prišlo potem do umetniškega imena? Matic je neko tako ime, ki se v tujini izgovori na milijon in en način, ki ni pravi, pa sem zato potem probal najti neko boljšo alternativo originalnemu imenu. Si mlad pevec, ki šele stopa na glasbeno prizorišče. Kako dolgo si že v glasbi? V glasbi praktično celo življenje, z neko popularno glasbo se ukvarjam pa zadnji 2 leti. Spomladi 2018 sem izdal prvo skladbo z naslovom All Night in od takrat naprej probam čim bolj pogosto izdajati nov material. Kasneje je potem bila še skladba History. Tako je, letos februarja, ja. Prva, ki si omenil, je taka bolj plesna, drugi dve, ki pa sta sedaj pa sta v baladnem vzdušju. Kako to? Lansko leto, ko sem pisal te skladbe, je bilo moje počutje tako zelo neuravnovešeno. Nisem se počutil kakor pravi jaz in te skladbe so v bistvu nek odraz nekega obdobja, ko sem se majčken iskal in odzmeraj so mi bile te skladbe bolj pri srcu za tako izvajati kot zapisati in se mi zdi, da s takimi skladbami lahko pokažem več sebe kot pa z neko plesno vsebino. Ustvarjaš v angleščini, bo tudi kaj v slovenščini? Za enkrat nimam planov pisati v slovenščini. Razlog zaradi tega je striktno v tem, da mi je slovenščina preveč poetičen jezik za ustvarjanje, ampak je to definitivno eden izmed izzivov, s katerim bom mogel pristopiti čim prej. Sedaj si na radijske valove prišel z novo skladbo, ki, kot sva rekla prej, je prav tako balada. Gre se v bistvu za nadaljevanje prejšnje izdaje, se pravi skladbe History. Govori o tem, kako nisem še čisto prebolel prejšnje zveze, medtem ko je dekle, s katero
sem razdrl prejšnjo zvezo že nadaljevalo in v bistvu zaživela je na novo z nekom drugim in to meni še ni čisto pogodu in nekako, mogoče je to mal nekonvencionalen pristop, ampak res sem mislil, da je prav, da dam tudi tej skladbi nek kontekst z prejšnjo skladbo, da se v bistvu vse skupaj nekako prepleta. Si pa pesem opremil še z videospotom? Tako je, videospot smo posneli pravzaprav takoj po najavi, da karantene ne bo več. Hvala Bogu smo se odločili za ta prav dan, imeli smo res lepo vreme. Hotel sem narediti videospot, ki bo nekako odseval ta nostalgičen občutek, ki sem ga nekako podoživel prvič, ko sem slišal končno verzijo skladbe in mislim, da nam je to dobro uspelo. Snimali smo z starinskimi kamerami in tudi v postprodukciji smo se probali res fokusirati na to, da damo nek vintage prizvok, pridih samim vizualnemu materialu. Matic, kako pa glasbeno naprej? Naprej pride še veliko glasbe. V času karantene pa priznam, sem stopil majčken ven iz svoje cone udobja in spisal kar nekaj bolj plesnih, bolj radiju prijatnih skladb in komaj čakam, da se vrnem nazaj v studio in da naredimo še kaj bolj plesnega, bolj veselega za plesati. Bova pa sedaj tvojo Someone Else spustila tudi našim poslušalcem, zato pospremijo na pot. Someone Else, upam, da vam bo všeč, je ena izmed mojih najbolj osebnih skladb in upam, da se bo dotaknila tudi vas, tako kot se je mene. The city doesn't sleep tonight. The city doesn't feel alright. I'm standing here on the street where we used to meet, but now somebody else stands there. Just like the city, I won't sleep tonight. Gonna be thinking about who treats you right. I just wanna know, why did you have to go? And who's that somebody else standing there? Back in the day, we had it all, until when you made that call and said, baby, it was fun. I'm sorry, but you're not the one. And just like that, you moved on to someone else. Honestly, I'm happy to see you. Nothing has changed about you. You're pretty as the sunset, and what you wish for you always get. And just like that, you got someone else. Back in the day, we had it all, until when you made that call and said, baby, it was fun. I'm sorry, but you're not the one. And just like that, you moved on to someone else.
that, baby, it was fun, but you will never be the one. And just like that, I've been replaced by someone else.